Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Hey bethuna, I'm trying to catch up. Kaloku ndinglo ebekhe wanyamalala okomthwalo wezono eCalvary. Now kule live ke uTirelo uthetha ke malunga nento ke yevideo yakhe apho akhululwayo khona ahambeze. Uyachaza ke ubana kuFacebook uyenzile ipost ethetha ngalento, ebenzile kuInstagram ulive ethetha ngalento, then waphinde ke ngoku wenza nakuTikTok. Mna ke namfumana kuTikTok ekethetha ke ngalento emehleleyo ke ecinga noba azibone etrenda ehambaze. Khanike nimamele ke uba uTirelo wehlelwe yintoni. Hi guys, how are you guys doing? Guys, I'm taking live on Instagram and I was telling them what I experienced is today. So the picture that I posted on TikTok yesterday where I'm wearing a pink dress. Somebody sent me a video. Like he undressed me. So I get to what do you mean I post my picture and then the next thing somebody, a stranger I don't know with a fake account, sends me a video of myself naked, and the video even shows me wearing the pink dress, and then like it tears apart. Is it your real body? No, it wasn't my real body, but somebody who doesn't know my body would believe that it's my body, because the way it even shows, like it can tell, oh, this person has like a small waist, you know, only like around king litahirinyana. And then I wrote about it on Facebook. Yo guys, somebody just sent me a video of myself undressing me. And some people did say they've experienced that. Actually boyfriend because of that. Guys, AI for wrong reasons. Stop it. It's not cute. Utsho ke bethinani uTirelo uthi hey i-AI inoba kuzafuneka kwenziwe i-petition ibe cancelled because ngoku kwenzeka izinto ezimanyukunyezi. Uthi kukho i-picture ebeyifake kuTikTok enxibe ilokhwe epink, and then umntu wamthumelela ivideo yakhe lalokhwe sana kuthathwe la picture kwenziwa ivideo yakhe lalokhwe ikhululeka kuvela umzimba wakhe. Ngoku uyacinga uba akayazi uba le video izawuhamba iphelele phi. Omnye umntu uzawucinga uba nguye nyhani lowana, ngoba caba i-good sana la app kwenziwa kuyo nge-AI iyakubona uba umile njani, unefiga, unetayari, uno-callback phi. So xa ikhulula sana ikuveza ibe ngathi nguwe. Umntu ongayaziyo uba ayinguwe angathi nguwe. Abanye abantu bade baxabane ke nabantu abathandana nabo ngenxa yezinto ezingolu hlobo. Kudala ndiyiva ke le nto bethunani kuthiwa uyakwazi uthatha ipicture yomntu nyhani wenze ivideo esenza loo nto, and ke ziyakholeleka ezi zinto. So ungazucinga uba fanuba umntu uyenzile nyhani into, especially ke abantu abangosaziwayo. Asizoyazi ngoku ii-videos eziyinyani nezingeyonyani, including ii-pictures ke phofu. Anyways, khanike nitsho ke nakuba nicinga ntoni bethinani ngale nto inje. Benikhe neva ngayo okanye benikhe nayibona? Hey, abantu banezimanga. Umntu ke ngoku ude amthumelele lalantuka le video ayenzileyo. Anyways, uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.